Badele ingqele bezimisele ukulwa nokuxhatshazwa kwabasetyhini bebenxibe ezimnyama bethetha ngazwinye besithi kwanele. Nanjengoko kusekho isikhalo ngeziganeko zokubulawa kwabasetyhini kweli lizwe, abazali bathi boyikisela abantwana babo. Nangona eli libhiyozela imisebenzi yolutsha lwango-1976 namhlanje, Abahlali bathi akukho nto ingako banokuyibhiyozela xa amadoda ethe gqolo edlwengula ebulala abasetyhini. We as a society are standing up for this. Enough is enough. We are no longer going to take the tolerance of being killed by men. Our lives matter. Usapho lakwaDe Kok luqheleke emphefumlweni. Umama ka-Evelyn De Kok uthi wayesoloke nenkxalabo ngokuxhatshazwa komntwana wakhe liqabane lakhe kodwa zangacinge ukuba ngenye imini lingambulala. Very, very, very heartbroken. Very, very heartbroken. She must all day be with him in a room. We don't want it with us. Esi siganeko sivuse umnyele kwabasetyhini. To all men, you are the guys that's supposed to love us, but you hurt us. Baliqela abasetyhini ababulewe ngamaqabane abo kweli jikelele susela ukuqala kwe-lockdown. Urhulumente usixeke kabukhali ezi zenzo watsho ememelela amadoda ukuba akhusele amanina. I've come here to say to the De Kok family, may Evelyn and all the other 11 young women who died around the country in the hands of their loved ones, may their soul rest in eternal peace. But may we take the baton from where they left. Kubanjwe indoda eneminyaka engama-50 erhanelwa ngokubulala uEvelyn De Kok.